Aba bapfakazi mubona nabo muri komine Mutimbuzi, zone Maramvya, basaba abagira neza na leta kugira ico ikoze mu gihe aho baba ari akazu batijijwe n'umugira neza, kandi akaba ako kazu kageze habi nk'uko namwe muvyibonera ku masanamu, mu gihe batunze imiryango irenga indwi, abandi irenga itatu, ngo ntibabona n'ico bafungura kubera ko atakazi bafise, atanitongo ryo kurima bafise. Ngo kugira bafungure barinda kuja kuyerera barondera aho boshobora gusaba utwo bafungura. Ubanze twidondore, utubwire izina. Katsina kanje nitwa Tabu Specioza. Tabu Specioza, mbega aha mubaye hasanzwe ari wanyu? Aha si wacu, turashumbye, turabashumba. Yego me. Mushubiye nde? Isumbiye umunyabujumbura. Waduhaye indaro we mutama, ariwe yahadusize, umutama baha hepfo. Niwe yahasize, ndiko ndangara inzu iyo muhungu yari yaronse, yarayimazemwo imyaka 5, niyo yiga atahamwo kugera aho shebuza ayimukuramwo. Ayimukuyemwo turabura iyo tuja n'iyo tuva, niho twaca tuza muri iki kizu cabomoje kuko nabona tubuze indaro. Mbega imbere yuko mushika hano muri, mwotubwira ubuzima bwanyu ingene bwagenze kugira mushike kuri uru rugero mugezeko? Kuri urugero rugezeko, nagoma nshumvye iyo muza Musenyi, nshumvye ngenda ndangara n'abana nshingero kugera naho nshika ino mu Maramvya nyene mu Rwimo, nca nguma ino nyene, nze ndahangayika, nza guhangayika mu Rukaramu kugera naho umwana aza kw'ishuri, kugira naho uvuga ati jewe ngoma nze ndiga ntaha kuko tubuze amahera yo kuza mu buraro, aca yiga araho onya kurya kenshi kurya cumi na kangahe nyibuke mu Buhomba. Burya ari mu Buhomba niho nyene inzu yayishikira, tubona n'ubundi ati none ubundi hoho nze ndarara hanze kandi ngwaye n'aya maso, niko guca turondera iki kizu cabomoce, tereka n'ubundi umuntu aba arifashisha ko ari muki n'Imana yabikora tuzoronka iyindi mu nyuma ikomeye. Niko rero vyangendeye, umwana biga mu buzima bubi, naca ingero, nza ndaca ingero, abana bongera bamfasha guca ingero, nari ngikomeye, ariko ubu vyanse ko nca ingero, ubu mfashijwe n'abantu, nibo baza baramfasha, uworose akajya mfasha. Nagiye mugiye mwitasha kwikora amatafari ngo nkore ikiyede, burya nikoreye mw'uyu mutwe wanje, naciye ndibwa aha mu bwonko, ndibwa aha mu misaya, amagufi yose yararumuke, mu birenge hose nararumuke, ingingo zose zararumuke, ubu nituye Imana. Mbega ufise abana bangahe? Abana indwi, sindabagabanya, harimo umugabo wamaze kugenda, nsiganye batandatu bakiri haziko. Sinogabanya umugisha Imana yampaye, ivyo Imana yampaye, bari haziko ni batandatu. None mbega bose murabana? Bamwe batembereye. Batembereye iyo ruguru. Bose mubana mw'ino nzu nyene iyi? Yego, turabana hanyene. Mbega muri bo harimwo abize? Abiga, abize harimwo umukobwa ari muri 12, n'uwundi mukobwa yahebeye mu w'indwi kubera na nyene yabonye ngwaye, yaciye abiheba ati mama je ndabihevye. Mbere we yaciye aza kurerura umwana uburuya w'imfuvyi, yabuze nyina afise amezi 7 mu nda, gaca akagenda iyo kujya kenze kurera y'uwo mwana, ariko rero ubu yavuye yatembereye nawe nyene. Kubera yabonye ngwaye. Abandi bana nabo? Uwundi mwana nguyo, uwundi nawe nyene yatembereye w'umuhungu, yiga mu w'indwi. Yiga mu w'indwi, nawe yiga mu aza mu wa gatanu, ako gatoya ko. Wambwiye ko ufise abasore bize. Ubu nguya. Yitwa nde? Hakizimana yize haki. Yize amashuri angana gute? 13 ya kaminuza. Ariko sintahura nimba ari uwa gatatu kubera ntize. Wa gatatu wa kaminuza. Nabo nyene boza baranyibukeyeko. Nayo uwundi? 14 uyo yarankunda nowe. Mbega abo nabo kuva bamwe bavuye ku mashure baraheza bagakora iki, babayeho gute nabo? Abo bavuye ku mashuri ntibaze baraza kuraba nk'aho bohiga agatasha, n'igihe bakabura nk'utwo kudutafari bakaza barahiga mu dutafari. Hari igihe bagenda nka rimwe bakavuga ati mama twahebuye, kuko hakora abana benshi, abantu ni benshi ubu. Bahangayika agenda uca turara ubusa. Mbega none mubona aha musanzwe muri, mutegekanya gukora iki hamwe nk'ubu mwene inzu yoyikenera? Hamwe yoyikenera guca nza ndararagutsa, tukongera tukarara mw'ishyamba, canke Imana nyene niyo tuguba dusenga, kuko umwanya n'umwe yaciye kuyikenera. Hariho tuza dusenga Imana ati: "None ga Mana, niyayikenera, yaba Imana yoduhaye ubundi aduha akararo." Nuko ivyo biharuro vyanje mfise, kuko naze kakabara ati: "Imana hamwe yo baronsa akazi, mbongurira agaparasera." Nico giharuro nanje nagumye ngira, kuko udufaranga narondera nkikomeye ntaragwara, nari nagize tereka nigisha abana, kumbe sinzi ico bazovamwo. Hari igihe bazokura bakangura n'agaparasera. Nico giharuro nagumye ngira. Uriko uraraba iyi nzu, ndabona ko ifise imigaga. Eh, n'umwijoro nagize ubwoba, nakomye nduru kubera nangwaye ni mu mutwe, ndagira ubwo nkahana mu mutima haratonekara, nazugumiye gose, ndahinda agasi c'amabati ngo gigigigigigi. Ndabwira abana dusohoke hanze, ngo yacindagira mutima mama, ndasenga. Burya amasengesho niyo yaturamukize. None inzu ingana uku, muraheza mukayiraramwo gute, mukayibamwo gute? Kuyibamwo turara uku nyene. None nca ndara mwako kantuza ko akonya mwana yagize nk'akumba konya kugira nabo aryame, kuko ararengeye ko nobaryama impande. Harya abona umutama akazi ariko agahozo gashobora kumva ko nk'ubu ngwaye, ari amaguru akanja nkasambagirika. Hirya yezo nasambagiritse, n'ubu mw'ijoro afise ingwara ifatira aha mu mutima, nkaka umuriro w'aya maso, ndaca nsanga naryamye nabi mu twana. Nca rero bangira ako gahuza, ako katambara bakanshirira ngaho, ngaca ndyamako. Mbega none aha mu batware mwegeranye, muheza mukajayo mukababwira ibibazo musanzwe mufise? Ibibazo dusanzwe dufise, naragiye kukibabwira, bambwira ati nimanze nihangane ndindire. Mbega rero ni igiki musaba abariko barabakurikirana, kumbure bafise umutima wo gufasha? Mubasaba iki? Leta muyisaba iki? Abo tubona aho, jewe nisaba uburaro, uburaro bwiza, ndonke nanje aho nezerwa, kuko ku mutima narageze intuntu n'akabonge kubera abana ntibararonka ubuzima ngo bandondere agaparasera. Nosaba ko bomwondonsa abanyakubahwa uburaro bwiza, abana bakazoronka isozero ryiza. Je nubwo nopfa, mugabo abana bakaba bafise aho barambika umusaya. Ntitugira aho turambika umusaya. Ico nico ca mbere ntanguye gusaba. N'ikindi cokurikira, bakamfasha nkaronka na kanoti ko gukota aho nza ndadodagura, nkaronka utwonge. Inzara nimbi, ndasonza nkiyumvira ati: "None gamana." Burya ijambo ry'Imana rikamfasha ati: "Sinzopfe nivye hako nsonze." Rero nca nza gusega mu mihana, bampa utwonge, nkiyeheza igisenge nza gusega, yego, kubera amagara yandiye, ntakigira amagara kuza mwitashi. Naragiye gukora ikiyede ngo nikorere, byahereye aha bica biranja, kubera naha mu mutwe nari nararogoce umutwe, amaso yari yarantoboye umutwe. Nagize ngo nikorere isima, aha hose byaciye binjya. Mbere nari ntanguye kumva akamitende, burya rero naciye ndibwa gutya, ndibwa aha mu mutwe, mu maso, uca umenga ni ibicumu biguma bizibaga urugo. Ko nari ngiye ngo nkore ikiyede, bica birananira, naciye ndabiheba, nca nza gufise gutwonja numva nshonje. Rero n'umubosi ngiye nkamuririra gutyo, haraho nca ntombora akampa 1000, tigenda usume, uragwaye nyina w'abana. Nico kibazo ndiko ndatura imbere y'Imana namwe. Wavuze ko Aba basore barahejeje kaminuza umwe, uwundi arahejeje humanités, amashure 18. Ngo nta kintu na kimwe barashobora gushikako kuva aho bahereje amashure, kuko aho bikubise hose basanga atakazi gahari, haba mbere no mu bimwe bitwa ibiyede. Rero basaba abo bagarukira muri ibi bihe bitoroshe kugira ngo baronke nabo ico babeshaho.